Fiafia ofo ma faatalofa le maimoaga o le tatou atunuu. Nei vaega o le afiafi mapu maia faiva ma feau o lenei aso, ia aemaise foi o le tele o lavasiga sa feagai ma le tatou atunuu aemaise o tatou paaga, ia a o se faafofoga a le tatou Ekalesia i lenei vaega o le afiafi. Se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Vaili i le Atu Ponapona, o le faasoa a le aufaitofa, ia aemaise foi o i latou o lo o i ai taleni faapitoa aua le maimoaga a le atunuu, ia aemaise o le faafofoga ma le faalogologo mai a alo ma fanau aoga. Manatu le tatou polokalame, ia e momoli ai se feau fitoitonu lava mo nai alo ma fanau aoga aemaise o tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu. Fiafia e faailoa i le afiafi nei, ia le malo faaaloalogia i le tatou polokalame. Le afiafi a le uma faatasi ma le susuga ia Alapati Leaitutulia Tauga, ia o le a aumai lana faasoa, o se tasi foi o alo o le atunuu, ia e iloga i le taleni o le siva. Manatu le tatou polokalame, ia o se vaega taua mai lana faasoa i lona tomai ma le taleni, ia aua foi le faufauina o le itu i faafiafiaga, ia aua lava ia le tupu ane o fanau talavou o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia, Pati, lenei vaega o le afiafi. Malo foi le soifua maua i lau susuga i le faifeau, ia le paia foi o le tatou atunuu, ia o lo o maimoa mai foi i lenei polokalame. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai foi i le susuga i le faifeau ma le paia ma le mamalu o le ofisa nei, ia ua amanaia foi lenei tagata faatauvaa, ia aua foi le tatou polokalame mo lenei afiafi. Ia, Pati, avatu lenei avanoa, e lelei le faailoa o lou tagata, ia, o afioaga foi na e soifua ane ai, ia, aua foi le silafia e le atunuu. Ma le faaaloalo. Faafetai lava mo le faafesili lau susuga i le faifeau. Ia, o lou igoa o Alapati Leitutulia Tauga mai le afioaga o Manono Tai, Faleu, o Sapapalii, o Moataa, Iliili mai Tutuila ma Pagopago, ia faapea foi i Leone o lo o aumau ai i lenei taimi. Malo, mea sili lea e maua le ta polokalame i lenei afiafi, ia o lo o maualuga le aoina o le masina i tausiga a le Atua i lou soifua, ia aemaise foi o le aiga o lo o taputapuai mai. Ia, Pati, uma ona faailo i le maimoaga a le atunuu, e le tau faailoaina ia lau susuga i le taleni o le siva. Manatu le tatou polokalame i lenei afiafi, ia o se vaega taua, aua o fanau foi o le atunuu, ia o nisi eseese uma lava taleni ua faaagavaaina ai tatou e le Atua. Ae manatu o lau faasoa, ia atonu foi o se fafagu lea i nisi o alo ma fanau, ia o lo o matamata mai i le ta polokalame, ae aumai lau faasoa i le taleni o le siva, faamolemole. Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia, o le a amata lau faamatalaga mai lou tuputupu ae, mai tua i si o matou nuu i Faleu, Manono Tai. Totonu o si o matou aiga e ausage, sa toatele i aso la. Ia, o lenei taimi ua ausage lava si o matou aiga. Ia, o le matou aiga, ia o se aiga e siva. Ia e siva toe i ai foi le taleni na aumai e le Alii. Ia alu ai, alu ai, ia ua ou maua le galuega i inei i Apia, si au galuega aua se manuia o si o matou aiga. Ina ua ou sau ua amata laia ou nofo i Moataa, amata lou olaga siva i Moataa i totonu o le matou autalavou EFKS. Sa amata le matou polokalame, ia e moni lava sa i ai nai tagata matutua sa maua mai ai le isi experience e aoao ai le taleni na aumai e le Atua. Ma ia e manatua le tupulaga, o le taleni ua foai atu e le Atua ia te oe, aua e te melea. O le taleni lena na avatu e le Atua ia te oe e tausi ai lou aiga, ma ia e aua ne i e melea le alofa ma le agalelei o le Atua e avatu ia te oe, ae ia e tautuana ma e uumau, ia e faasoa foi tele o taimi. Aua ne i e, aua ne i e limauu i lau taleni. Ia lau susuga i le faifeau, ia e tele lava ia nuu ua ou oo i ai, aua lenei taleni na aumai e le Atua. Sa amata lou olaga siva mai i Moataa, ia ou sau ai laia i le Moatown Boys, sa fai le matou ausiva e faaigoa le Moatown Boys. Ia sau ai laia i le taumeasina, le TIR, le taumeasina, oo mai i le Aumaga Dance Group, ua o le ausiva foi lena sa tatalaina le lou malamalama ma le taleni i le uso foi ia Matthew, Matthew Teo. Sa ma faafesoaai foi e ala i le taleni. Ia ae oo foi lea i o i Iliili, sa faimalaga atu i o i Tutuila, sa ou faia le polokalame a le autalavou le EFKS, EFAKS Iliili. Sa siamupini mai foi i ina i le pulega i le Tuala Uta i tauvaga faale-autalavou ona o le taleni sa ou faasoa i ai mo le tupulaga. Ia, alu ai, ia ona sau lea i le Birds of the Pacific, ia, sa faasoa foi i ina i le ausiva a tagata eseese mai atunuu uma, e oo foi i Ausetalia i le Team Soti, faapena foi, faapena foi la ia i Faleasiu ina ua valaau au i le susuga i le faifeau ma le faafeagaiga, ia ma le latou autalavou, ia se fesoasoani foi lea sa ua alu e fai le fesoasoani ma faasoa i ai le taleni ua foaina mai e le Atua ia te au le tagata e faatauvaa. O au o se tagata e vaivai ma ae ou te tatalo i le Atua e aumai se meaalofa pito sili ona lelei ou te faasoa ai aua le tupulaga lalovaoa. Tele o tupulaga ia ua i taimi nei, e lima uu, e lima mau i le taleni ua foai mai e le Atua. E ala eseese uma taleni e aumai e le Atua. Ae o le tagata e lima foai ma lima faasoa, e foai ma faatupu e le Atua. A o le tagata e lima mau, ia, e fiu lava e fai le taleni e le taitai ona laasia isi tulaga. Ia, o le talatalanoa atu lea lau susuga i le. Faafetai Pati. Tulaga ia i le siva Samoa. Ia e tele foi ia faafiafiaga a le tatou atunuu e pei ona i ai le sasa, o le mauluulu, faataupati. O a ni metotia e tatau ona agavaa i ai le tagata e siva i faafiafiaga faa-Samoa? Ma le faaaloalo. Ia, o le mea muamua lava e tatau ona iloa le tagata siva, o lau tu, o ou foliga ataata, o au taga, ia, aemaise foi se pese o le e pese. O le tele ia o ituaiga skills ma ituaiga gaoioiga e te faia i totonu o le mea lea o le siva. O ou fofoga se i tulou, e ave i ai ou taga. Ae le gata i lea, o ou foliga mataataata, o taga ia gatasi uma, ina ia paleni ma ia gatusa uma ia se siva o lo o faapea ona fai. Ia, o tala e ta te faalogo ai aua o au, e faalelelei tele foi i lea taleni o le siva. Ae ta te faalogo ai i toeaiina ma lou matutua, mai se ave ou mata i le mea na e ave i ai ou lima. E sao lea faamatalaga. O le taga gatasi na o taga uma lava. Ia ma le vaai foi a le au maimoa, o i ina e iloa ai mo le au siva ua atoatoa ma ua lava tapena foi. O le ave ai o fofoga i mea o lo o ave ai au taga, o ou foliga e mataataata, aua e te faauu. A e te faauu, e tau mai ai i ina e i ai le mea o lo o tupu i totonu o le tou ausiva. A e mataataata, lona uiga la e matuai 100% le tou ausiva o lo o aumai. Le faalogologo mai alo ma fanau, lea foi e i ai nisi o lo o taumafai e maua lea taleni o le siva po o le faafiafia. Mai ausiva ia e fai si tele o ausiva ua e tolaulauina, na e auai atu ai foi ma e faafiafia ai Pati. O se tulaga na faamanuia ai i totonu o lou aiga, maua ni faamanuiaga o lou aiga i ia vaega eseese na e agai ai i lau taleni, faamolemole. Ia, faafetai lava mo le faafesili lau susuga i le faifeau. Ia, e moi sa maua faamanuiaga, ae itiiti, ona e i ai lou itu ia au ia ma lou ia tagata mai totonu o si o matou aiga i lou ola ma lou tuputupu ae. Ou te le foi ma se mea e aumai, ou te le i alu ou te galue e totogi ai au. A o le upu a si ou tama ia te au, alu e fai le galuega, e viia ai le Atua ma faafetai le Atua. Aua te faia se galuega e totogi ai oe. E muliga totogi ia e totogi ai oe i lalo nei i le lalolagi lea tatou te ola ai, ma tagata o lo o aumai mea ia te oe, i le totogi e aumai e le Atua ia te oe. Ia, o le... O le tulaga foi lea lea e tau tulituli i lau i lou mafaufau, i le afai o lea foi na maua faamanuiaga, o le tulaga tonu lava lea lea e tau momoli i le maimoaga a le atunuu aemaise foi o le faalogologo a nai alo ma fanau. Aua o nisi o fanau talavou, pei e faatauagavale i le taleni lea o le siva. Ae o se tulaga lelei, ia, o lea e tu ai foi le aiga, amanaia ai tatou o tagata, pei o le isi tulaga lena. Aua e pei foi o lenei afiafi, ia, ua ala ai foi ona ta talanoa i le ta polokalame, ia, ona o le taleni foi ua i lau susuga. O le vaega lea lea pei e ave i ai le lou ia manatu i lenei afiafi. Ia, faafetai lava i lau susuga. Ai, o le mea muamua lava le si o tatou tupulaga, le tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu. O Samoa, o le atunuu o le fiafiaga. Ia, o tatou manatu foi i tuaa ua mavae, ia, le tele na tatai mai e faiaoga ma o latou saasaaga, o i ina lo o aumai ai le feau taua mo oe. O i ina foi, e tautau ai foi oe i atunuu ma le lalolagi uma. Ia o oe foi, e tutusa lava le taleni siva ma le taleni pese. Ia ua tele foi nai uso matutua foi, e o le uso ia Anapati lea Matailina. Ia o si uso foi lena sa matou ola faatasi mai i Moataa. Ia, o lou vaai ua tele ana ausiva, ia o le sa amata lana ausiva i le tatau Samoa, ia tatau manaia ma lana Academy lea ua amata ai nei. Ia o i ina, le tupulaga, aua ne i melea le meaalofa e avatu e le Atua ia te oe. Aua foi te faatalale le taleni ua foai atu e le Atua ia te oe. Ia e manatua, o le taleni na, a e manatu faatauvaa i le taleni ua avatu e le Atua ia te oe, ia, e le tatai ona tautaua oe ma e... Ae le avea le tautaua o oe mai le taleni lea, e te mimita ai ma e alu e fai nisi aga ma nisi aga. O le taleni ua aumai e le Atua ia te oe, e viia ma toe faafoi le viiga i le Atua, e ala i le tomai ma le meaalofa na aumai e le Atua ia te oe. Aua o tatou e le se poto, e oo foi ia te au, e le se poto ma se atamai ou te faatinoina ai le galuega. Ae o le tatalo i le Atua e fesoasoani i lou tagata vaivai, ia, e faasoa mai ai e le Atua mea uma lava. E aumai e le Atua le mafaufau lelei, o le mea e fai ai lea ma plan e vaivai ai e le Atua, pe a faapea e te toe faafoi le viiga i le Atua, e ala i le taleni lea o le a e, faataitaiga o le a e galue ai mo lea ekalesia. Ia. Faafetai Pati. A faapea o lea o le a e fesoasoani i le i se ausiva. O le a se fautuaga muamua e tatau ona e ave? O le a foi se vaega muamua e ave i ai lau fesoasoani? Ia, o lau fesoasoani muamua, ia e o le mea pito sili lava ona taua, a amata se fesoasoani tonu o se ausiva, ia e maitaua muamua lava tagata ma o latou uiga. Aua ne i e faapea e te alu atu loa fai le galuega. E te tilotilo muamua po o a uiga e faaalia i totonu o se ausiva, ia ona e tago lea e fofo malie ia faafitauli ia o lo o totonu o le ausiva. Ia o le tatou, o le o lou faasolosologa atu lava lena, e te tago e vaai lelei tagata mo latou uiga, ia ona e tago laia e fofo le faafitauli, ia ona e amata loa lea o lau galuega. Faamolemole Pati, lou tomai faaausiva tagata ua i ai le taleni. O a ni tulaga e te vaaia ai se ausiva ua lelei ma mautu lelei mo ni faafiafiaga? Faamolemole. Ia, o le mea muamua, ia tasi taga. Leai se fesasiai foi o taga. Lua, o ou fofoga fiafia ma le mataataata, ia e ata i taimi uma. Tolu, ia atoatoa lelei ia loto na tasi lelei ia le ausiva o le e alu i ai. Aua ne i faapea e te avea se ausiva ae eseese o latou loto. A tasi le loto, ia e atoatoa foi le faafiafiaga o le a tatou o e ave. Ia. O lea ua e taua ia le faafitauli lea o le le lotogatasi. O le a sau oe ia metotia faafaiaoga o le o faafiafiaga i lea foi faafitauli, faamolemole? Ia, faafesiligia foi e lau susuga i le faifeau le mea lea o le le lotogatasi. Tusa o le mea lea o le tupu pea, e tupu pea i totonu so o se autalavou lava, so o se ausiva lava. E manao lava le tagata ia e fai lona ia loto ma lona ia tomai, ae faagalo ia latou le tagata lea e alu atu e fai le latou ausiva. E vaai mai loa i se tagata e manao lava ia faa look down le tagata lea ua alu atu e faasoa atu le taleni ma. O le mea muamua la e fai e le tagata lea, faataitaiga o au, a ou alu atu la i le ausiva po o le se autalavou po o fea lava, a ou alu atu e eseese uma tagata, e tasi lava la tatala fai, ia, o le a amata tatou polokalame. Ia, ae ta te vaai atu, e ese lava mea e o agai i ai tagata. E fai lava le latou ia loto. Ia, o tatago loa la ia o ta ita, faaalu lava le polokalame latou ia. Ia aua ne i tuua. O le a uma loa na fai le round muamua o le polokalame, o i ina la la e tago loa la e fofo le faafitauli lea. Fai sao, aua ne i e faaloaloa se tala e fai i le tagata, ona e ala ona e taumafai e fai sao i ai, ae faaloaloa i ai, ia e tele le fememeai o tamaiti ma, ae e tautala sao i le tagata, ia ona iloa ona lagona lea e tagata o le mea lea e taumafai e fai. E i ai ni faafitauli o lea galuega faafaiaoga ausiva? Tele lava faafitauli. E tele lava faafitauli e tutupu i totonu o le mea lea o le tagata e na te alu e aoao pe faasoa le taleni. E i ai lava ia faafitauli e tutupu i totonu, e tiga ai le mafaufau, e fiu e taumafai atu tamaiti e leai. A o le tagata ia e atoatoa, ma atoatoa lelei le loto e alu o le a fai le galuega, ia, e taumafai lava ia fai se auala filemu, ina ia maua e tamaiti le lotogatasi, ina ia aua ai ne i tele le tinā o le ulu, ne i te i foi ua oso, aua e tele o isi tamaiti, isi nai tama ia matou ausiva ia e o e fai latou ausiva. E tele lava ina matou talanoa i isi taimi, ia e faasoa mai ia te au e ono fasia ai ma ai ma ai. Ia ae ou te fautua i ai, aua le fasia, e le o le mea lena na alu atu e fai. E le i alu atu e fasi le tamaitiiti na alu atu e aoao le tamaitiiti ina ia maua le taleni lea. Ae aua le alu atu fai lona ia, ia, e tele ia o mea e tutupu i totonu, ia, ma avea ai ma mea e maimau ai le, e le toe valaaulia ai se isi ausiva po o se isi autalavou. Ae ia e taumafai e fai se auala e fiafia ai tamaiti ma tupulaga o le tatou atunuu ia te oe. E faamalie ai isi taimi, ia e faapatapata tala i isi taimi, ia ae pei e faamainiini atili ina ia lagona e le tamaitiiti ia le mea o lo o taumafai ai. Ia ae o le solo lena mo lenei afiafi lau susuga i le faifeau. E le o se faafitauli ia lou femalagaai solo i lau taleni, ae tuua ia lou aiga aemaise foi o si lua alo ma matua, faamolemole. Ia, e leai lava ma se mea o tupu. Ia, ua uma ona ma talanoa ma si ou aiga. Ia, pe a foi si o matou aiga i i. O le taleni e aumai e le Atua, o tala lea ou te fai ai i si ou aiga. Ua ou melea le meaalofa e aumai e le Atua. Fai mai ia si ou aiga ia te au, aua e te melea le meaalofa mai le Atua. Alu e faasoa ma alu e talai. Pei o la e te alu e talai se tala lelei. O la e te alu e faasoa le meaalofa na aumai e le Atua ia oe, e te alu e faatino. E te alu e faasoa atu tupulaga ina ia toe fanufanu pe toe fofo, toe fogofogo lea, le fau ma le. Ia, a tuu mai foi i se isi itu faale-Tusi Paia, ia toe fonofono le mafutaga a oe ma le Atua. Na aumai e le Atua le meaalofa ia te oe e te alu e faasoa, ae sau oe e le faaaoga. Ia, e si o matou aiga ia e le taitai ona amanaia la ta alu e alu e, aua o la e iloa e latou, o le taleni e aumai e le Atua ou te alu e faasoa mo auna tupulaga. Aua e alualuai alualuai lenei olaga. Ia, o le a le valaauina o lou ia tagata e le Atua, ia a o la ua i ai nai tagata e fai ma pine faamau, ia loka ia tupu ae ma le soifua o lenei olaga e le tumau. Tai. Le i faamaeaina ta polokalame lau susuga Pati. Ia. Manatu foi e taua ia o sau fautuaga i alo ma fanau a le atunuu. Ia, o lo o faatalale, ia, pe faatauagavale lava i lea foi taleni o le siva. Ae molimau o le tatou polokalame, e ese le, e le o se tagata matua foi o le upu e toe foi mai ia te au. Talavou ia o lou soifua. Ae molimauina foi le tele ia o vaipanoa na oo i ai ia lou soifua taumafai e ala i lea foi taleni. Ae aumai sau fautuaga aua foi ia le maimoaga a le atunuu, ia aemaise o alo ma fanau o lo o faalogologo mai, faamolemole. Ia, faafetai lava. Ia, o le fautuaga ia mo le tatou, oi, mo le tupulaga o si o tatou atunuu. Ia e manatua le meaalofa na aumai e le Atua ia te oe, aua e te melea, aua foi e te faakalele i le mea ua, le meaalofa a le Atua ua avatu ia te oe. Ma le fautuaga pito sili lava, tele ia o tupulaga ia ua vaai ai nei, ia, e le saka ia feau alii lau susuga i le faafeau. Ia ae o le fautuaga ia ma le tuualalo i tupulaga, tele ia o tupulaga ia maimau le ola ma le soifua. Ona o le a? Taumafai e oe i oe o le au tonu o le autalavou. O e taumafai e faamaopoopo se ausiva, pe o e apogi se ausiva ua amata i se totonu o le tou aiga, o le ekalesia, ia, po o se faalapotopotoga foi o nai au uo, po o tausoga foi a totonu o le tou aiga. Ia, e le, ia, e tele lava valaaulia. O le taimi nei, ua matuai tele lava o tamaiti ua maimau i tataa kalepe fale solo, ia, ia ma lima tagovale se i tulou. Ia ae le o faamaimau le taimi. Aua le faamaimaua le taimi i mea sese ia, ae faamaimau lou taimi i totonu o le autalavou, o totonu o le ekalesia. E aumai ai e le Atua le ola ma le malosi, mea pito sili lena na e manatunatu i ai. O le ola ma le malosi e aumai e le Atua, ia e mafaufau lea i ai ma le poto ma le atamai, lea tatou te feola i lalolagi. Ae leaga le aumai e le Atua o le ola ma le malosi ma mea uma lava na te manao ai, ae sau faaaogasese. Ae e lelei le foai mai e le Atua o mea uma na ia te oe. Ia, ae alu faaaoga lelei, la e silasila mai le Atua. O a au taga e fai i lalo nei, tasi lava tagata la e ati lana silafaga mo tatou. E faapea lea, ia, e omai oe ia. Ia pei o le tele ia faalavelave tutupu ma mea o lo o totonu o si o tatou atunuu. Ae faataua le tupulaga faamolemole ua matualalo atu ma le susuga i le faifeau i lenei afiafi e ala foi i le ma polokalame, ia, tautuana ma oe le meaalofa na avatu e le Atua ia te oe. Aua e te melea, manatua lou aiga. O le faleaoga muamua totonu o lou aiga, ia ona sosoo mai lea ma isi faleaoga e tele ia e te sau ai ma faateleina ai le malamalama ma le poto ma le atamai. Tautuana le taleni na aumai e le Atua ia te oe. Tufa, aua e te limamau. Ia, maimoa ma faafofoga le tatou atunuu, faasoa matagofie a le susuga ia Alapati. Ia, lea foi ua laulau sasaa ia lona faiva, ia, e ala i faafiafiaga, ia, o le susuga i le faiaoga aua foi ausiva. Momoli le faafetai i lau susuga Alapati. Lau faasoa matagofie manatu o lea lava ua tamaoaiga, le gata o le maimoaga a le atunuu, ia faapea foi ia le faafofoga mai a alo ma fanau aoga. Matou tatalo pea i le Atua mo lou soifua laulelei, faaauauina ai ia le faalauteleina o le taleni, ia aemaise le faasoa atu o le tomai ma le iloa, aua foi ia tupulaga o le tatou atunuu. Matou faafetai foi i le tatou lagolago autu, o lo o mafai ona auina atu le tatou polokalame, ia, i afiafi o Aso Lulu taitasi. A ua sala foi sa matou auaunaga, ia faamagalo le auaunaga a le EFKS TV, matua atu ia oe Samoa matua faitama, e magalo ai sa matou taumafaiga. Tatou toe feiloai i le Aso Lulu o muamua, pe a avatu e le Atua lo outou soifua ma so matou ola vaivai, ae manuia tele lenei afiafi. Tofa soifua.